Goberná, bo mester por tuma desishon. Anto esei ta e problema mas grandi ku tin. Hopi biaha polítikonan, gobernantenan tin miedu di tuma desishon pa tur sorto di motibu. Pero si bo no tuma desishon, nunka bo por mira un kambio. I ki ora bo por tuma desishon? Ora bo tin un vishon. Bo tin ku pone un vishon dilanti, bo tin ku por splika kiko bo ke hasi pa nos komunidat. Bo weta na e momentunan aki praktikamente no tin un vishon, nos ta kana patras di e echonan. Hulanda ta determiná pa nos kiko nos mester hasi. I esei ta loke nos ta hasiendo, manera un mucha, manera ta bisa un ijverig bon mucha den klas ta hasiendo su huiswerk pa wak si e por logra pasa su eksamen. Pero na final di dia nos no ta bes ta preparando nos mes ku un vishon pa e ora bo tin e determinashon komo politiko pa tuma desishonnan pa akshonnan kuminsá tuma lugá den futuro. Lamentabelmente bo ta mira el pa añanan kaba. Mi mes ta un persona, manera bo sa, ku hopi biaha tabata vosiferá mi pensamentunan delantá, manera bo a kabi hasi un rato pasá, mi ta kere por ta no popular, pasobra hopi hende ta kere, no, bo sa, ora bo bai privatisá un departamento, esei ke men bo ta bai kita hende. No, no nesesariamente. E ke men bo ta hasié mas efisiente, bo ta krea, nos wak ofisina di ata, por ehèmpel, ku ántes tabata kosta gobièrnu 37 mion florin pa aña di belasting di pueblo. Awe no solamente ata tin un presupuesto di riba 100 mion ke no ta haña di gobièrnu, pero e ta debolbé plaka na gobièrnu. Gobièrnu a kaba di oumentá room tax di 9,5% pa 12%, ku ta generá 40 mion adishonal pa kaha di gobièrnu. Fuera di tur e medidanan ku a wòrdu anunsiá i nos no tene niun hende ni hik ariba pa djele. I asina ei mi ta kere, manera pa trese korektamente dilanti, mester tin un vishon. Promé ku tur kos, nos mester por sa i nos mester determiná unda nos ke bai, kiko nos ke logra. Na San Nicolas, kon nos ta bai desaroyá? Tuma un desishon. Bo no por keda vasilá entre diferente ponensianan òf oportunidat. No, un ratu bo ke hotel, un ratu bo ke refineria, no, un ratu bo ke un koko diferente na refineria, pero un ratu bo no ke hotel. Esei a pone ku durante 40 aña, 45 aña kasi awor ku nan despues ku e refineria a sera su porta na 85, 86, ku práktikamente henter un pueblo na San Nicolas, pariba di nos isla, no logra sali for di debakel ku tabata tin for di tempu ei. I mi ta kere esei ta loke ta determiná un polítiko pa futuro: perkurá pa bo tin un vishon, make sure ku bo tin determinashon pa ehekutá e vishon einan i trese akshon kaminda bo pone e komunidat, tur hende huntu, bou di un solo kapa, gobièrnu, sektor privá, trahadó, instansianan, sindikatonan, gremionan, tras di un solo meta pa logra bo ophetivo.